Oi dah. Mano nyonya ini, oi, basuhan kayo sebulan, no, terikan semambo gini. Ya Allah. Aku dah lah malek jadi pembantu ni dah. Cuma nak nyari gawe apo, inilah kepacaan. Jadilah untuk anak aku sekolah, nak jajan-jajan duit, beli beras. Barang naik galo pulo ini. Naik gaji idak nyonya ini. Waktunya musik. Coba setel dulu radio kita. Iya. Nah, ini dia lagu zaman now. Aduh, lemaknya. Apa salah dan dosaku sayang? Cinta suciku kau buang-buang. Lihat jurus yang Udah. Tadi kawin lain beda caknyo. Anu, tapi, oh iyo, di depan tadi ado tamu tadi. Aku pulo meresinyo. Ya Allah. Ini belum sudah. Udah, dah. Tinggal dulu. Ah, musik kayak kita main lagi ya. Mano, lah masak? Sudah? Sudah. Ai, bagus. Budak-budak dah mandi ke? Sudah lah. Eh, Mira dah gaji belum? Hah, tiap tanggal gajian kita tanggal 25, tanggal 20 lah minta dia ni. Udah ini kamu dengan uang yang Ai, salah ambek ni, anu, ambek ni sungsang. Allahu Rabbi, dah. Rumah ini tamu dak berhenti-berhenti habis. Datang terus, ganti singonyo. Gawe dak sudah-sudah tu, oi. Aduh. Oh, sakit pinggang aku. Ah, jadilah dah, aku nak istirahat pulo dah. Marah lah nyonya itu. Kalu ben ado refreshing dikit maco koran. Lowongan kerja. Ah, cak tahu itu koran ini. Dicari calon pembantu. Hah? Samo ni gawean dengan aku ni. Gaweanku ni aneh ni. Gaji belasan juta, dapet duit bulanan, tunjangan 6 bulan sekali, rumah dinas, woi, kendaraan. Dah, jauh nian dengan aku digawe di sini. Sudahlah kalu mak itu. Beres ke aku ngomong dengan dio. Aku langsung pindah begawe. Tinggal ke memang, eh. Bonus dak katik, tunjangan jauh. Nak marah be gawe. Emang aku ni apo? Tunggu, aku ngelamar. Ai, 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 ai. Lah datang. Pai, ngapo arang cak abang, abangnyo abang Bebe, pecak. Ada kendak pecak. Abang lah abang Bebe pembantu daripada nyonya ini. Ngapo kau ni? Nyonya, aku nak izin. Ngapo kau ni ngengek-ngengek ni? Nak ke mano kau? Sakit apo? Mungkin aku terakhir begawe sehari ni. Nah, hah? Ngapo pulo? Nak ke mano? Ya TKI, TKW. Aku ngelamar gawe tempat lain. Oh, gawe di mano? Ado pembantu jugo, cuman pembantu lah. Dio tu besak gajinyo tu, ah. Berapo? Sano tu gajinyo besak belasan juta. Ado rumah dinas. Ya, hebatnyo. Ado mobil dinas. Ado duit tunjangan 6 bulan sekali. Ado bonus. Ado bonus. Iyo. Gawe apo ni ya? Bantu mano, Mila? Ai, dah, pokoknyo aku dak tahan lagi di sini, Tuan. Mohon maaf ya, aku jangan tersinggung. Bukan cak di sini. Gawe apo ni ya? Di sini nyonya perkata ini potong. Aku minta ampun. Jadi masalah tanyoan aku itu dengan gaji semak itu, tunjangan semak itu, fasilitas semak itu, pembantu apo? Kayak aku lupo-lupo inget, Tuan. Pembantu jugo. Yo. Oh, pembantu rektor. Oi, Mila. Maco koran ini jangan pucuknyo bae, Mila. Maco koran tu sampai bawah. Jangan kau pucuknyo bae. Memang ado lowongan pembantu rektor. Nah, gaji sekian, sekian, sekian. Fasilitas ini. Nah, di bawahnyo lagi ado pendidikan terakhir. Heeh. Kapan pembantu rektor tu minimal S3. Bukan pembantu rumah tangga. Apo doktor, apo MM, S2, apo MSi. Kau baco lagi untuk baca. Ya Allah. Lain ya, Tuan? Lain. Aku nak jemuran. Aku nak jemuran dulu. Jemuran banyak. Iya, iya. Memang agak lain yang situ. Bantu kita sikok itu. Kemarin minta apa? Minta ganti tim yang bagusnya, ndak tahu ah, budak tu mainan dia memang. Dikato nggak nak mundur. Ah, itulah aja aku tu.